Ça fait voodoo. Je savais pas que t'étais dans une secte. Comme j'ai ma peau qui crame. C'est amateur quand même, il y a des trous, des blancs. Bon, ça dépend s'il aime pas ça. Hein. Pourquoi il aimerait pas ça? On sait jamais. Tu connais des gens qui aiment pas ça? Ouais. Ceux qui ont peur, quoi. Ma mère, par exemple, je crois qu'elle aime pas trop les feux d'artifice. Pourquoi? À cause du bruit, de la foule, je sais pas. Ah ouais. C'est elle qui dit toujours des trucs sur les petits oiseaux. Les petits oiseaux? Ah. Tiens, regarde. T'as vu le zoom? Ah ouais, pas mal. Il y a dans le Seigneur des Anneaux, des fois ils zooment comme ça sur le fond. Mais là, tu es sur le noir. Là. Ah là. Pas mal.
J'adore ce zoom, mais tu peux rien faire avec. Maintenant, quand je filme des trucs, je me dis toujours ah ça, je pourrais l'utiliser. Peut-être un jour dans un projet. Oui. Ah, un autre là. Ils battront jamais le nôtre. Ah oui, mais il est comment Léo alors là? Ah, Enregistrement. Il semblerait que ça enregistre. Et ça voit rien du tout. Pourquoi ça enregistre pas? Pourquoi c'est tout noir l'écran? est-ce qu'il y a pas assez de lumière? Toujours plus des notes, alors tu es enfermé en dehors de chez toi, ça fait à peu près 1 heure qu'on... Alors on est allé chez la maman de Dana. Ensuite on est revenu ici. Non, mais c'est surtout qu'elle va pas me croire qu'elle marche pas la clé. Et pourquoi elle te croirait pas? Comment ça Parce lui qu'elle, elle doit l'utiliser, tu vois. Ah Non, mais elle a pas eu à fermer avec cette clé. oui, non mais tu peux souvent fermer avec les clés, mais tu peux pas... Non, mais c'est juste qu'elle a juste à tirer à la porte. Ah, puis même des fois tu peux lock the door with the key, but you can't unlock the door. I have seen this before. Ok, we're gonna fetch the other key. Non, ouais, ok. Voilà, on n'est pas content, on en a marre, ça nous fait vraiment chier. Je peux essayer? Tiens, vas-y, c'est jamais la chance du débutant. Mais arrête de vider ma batterie, putain. Oui, enfin tout de même. Alors, verdict. Verdict, attention. Ça part mal. Ouais! Génial, on est rentré. Attends. Oh, mais c'est pas trop tôt, putain, fais chier. Oh, je vous déteste tous. Voilà, on est rentré.